Jadi dear hubanta haganup bapa inang na maposo, sihol pukahonta ma ibadahta. Sebelum ipukah ita ibadahta, ipangindo hanami hubanta na mamboan HP ase ibaen posisi silent. Pasirsir hita ma hadirionta panorang ni saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Dodingkon hita ma, Roh Ahu hu Bamu, o Tuhanku. Roh Ahu hu Bamu, o Tuhanku, manrogop ahu manombah Ham. Patalup Ham ahu, o Tuhanku, pasusi papansing Ham ahu. Sai husombah Ham, husombah Ham, sai husombah Ham, husombah Ham, Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pagijang ma uhur nima, ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima, ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Ise ma na ni Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa na gogoh anjaha panglima, Jahowa panglima i parporangan. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Idop ni uhurmu do mambahen mandipar hanami bani taon baru parkuriaon sadari on. Roh ma Ham hu tongah-tongah nami, anjaha pasu-pasu Ham ma hasadaon nami on, ase lambin iahapkon hanami banggal ni panogu-noguonmu. Pargogohi Ham ma ase lambin tambah haporsayaon nami, anjaha lambin martenger ni uhur hanami ronsi ujung ni goluh nami. Tangihon Ham ma hanami, halani Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Pasirsir hita dodingta humbani Haleluya nomor 408, ayat 1 pakon 2. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhitehon honrang na laingan, irandu inggo na marmalas uhur, sai tarbarita baen goranni, gok halongangan ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Marbega gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gayakni, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Tunggung tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja, ningon hubani do ganup unduk marsomba. Sai tarbarita baen goranni, gok halongangan ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10 in, na parlobei: Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon: Lang malo ganaonmu anjaha lang malo usianmu, barang aha na i nagori atas pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sombahon barang sibalosan. Na patoluhon: Lang malo sobutonmu goran ni Naibata anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Na paopatkon: Ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsaran ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu, barang borumu, barang na roh ho dalahi, barang na roh ho naboru, age pinahanmu pe, age singkuta na legan, na roh hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut ampa haganup isini, dob ai marsaran do Ia bani ari pasapuluhkon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsaranni ai anjaha irobuhon. Na palimahon: Maningon pasangaponmu do namatorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binereon Naibata hubam. Na paonomhon: Ulang ho mamunuh. Na papituhon: Ulang ho marbangkis. Na paualuhkon: Ulang ho manangko. Na pasiahkon: Ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Lang malo ururanmu rumah ni hasomanmu, lang malo ururanmu hurang rumah ni hasomanmu, barang na roh ho sidalahi, barang na roh ho sinaboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in: Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha parringis, nini Naibata, sai balosonku do dosa ni bapani humbani ginompar ni ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur bangku, tapi holong do atei hubani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei bangku, na so manlanggar titah in. Riap ma hita mangindo. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 384, ayat 1 pakon 2. Anggo sai tong hupingkiri pambahenanku, ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur na manongtong. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, bani ganup dear layak ampa pasu-pasuMu, na ipadashon Ham hu bennami. Nuan roh do hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon hahurangan nami. Idilo Ham do hanami, asa ihaholongi hanami hasoman nami, songon diri nami sandiri. Tapi mangaku do hanami, gati do hanami lang mardalan pandiloonMu in. Buei do pambahenan nami na so talup i lobeiMu, marhiteihon na marparlahou na so pintor dompak hasoman jolma. Bani jaman hamajuon on masa do horja na marjual bolihon jolma, sonai homa parjabolonhon dakdanak. Haganupan in ihorjahon laho mamparayak paruntungan sandiri. Bani haganup na masa in, gati do itutup hanami panonggor nami, laho paluahkon diri nami bei marhitei bage-bage ni sidalian, janah lang ibere hanami uhur, pingkiran ampa gogoh nami, laho patorsahon na masa in. Bani haganup halolean nami, sonari roh do hanami hu lobeiMu mansopotkon dosa nami in. Holong ma uhurMu, Tuhan, bani haganup hahurangan nami. Ajari anjaha bere Ham ma bennami gogoh ronsi hahuhuron, ase dihut hanami patorsahon ampa mangkargahon ronsi mangkaholongi hasoman jolma, selaku tinompaMu na so manurung. Holong ma Ham Tuhan, balosi Ham ma tonggo nami on. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah pasal sapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal, seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibaloshon banta romban hubani hajahatonta, songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiariSi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 26, ayat 1 pakon 2. Malas ma uhur nima, na pintor uhur i. Domma roh Raja nima, mamboban tua i. Seng marparantam in, anggo bani parrohni, nai pe tuk do gogohni, padao do ruta i. Seng ipindo uhurni ijon sangapni i. I surga paratasni harajaonni i. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Psalmen bindu 80, mamungkah hubani ayat 1 das hubani ayat 8, sonon ma nini. Tonggo mangindahon ase suang Israel, bani pambabai kor, inggou ni silundat hasaksian humbani si Asap sada psalmen. Ham siparmahan Israel, tangar ham ma, ham na mambobahon Josep songon biri-biri, ham na marhotak bani herubim, roh ma ham marsinondang. I lobei ni Efraim, Benjamin pakon Manase, puhoi ham ma gogohmu, anjaha roh ma paluahkon hanami. Ham Naibata Sebot, pasuang ham ma hanami, sondangkon ham ma bohimu ase maluah hanami. Ham Jahowa Naibata Sebot, piga dokah nari manringis ham dompak tonggo ni bangsamu? Ipangankon ham do bani sidea ruti iluh, anjaha ipainum ham do bennami sidea iluh marlobih-lobih. Ibahen ham do hanami gabe mulani partinggilan bani sibaloknami, anjaha sai iapasi munsuhnami do hanami. Ham Naibata Sebot, pasuang ham ma hanami, sondangkon ham ma bohimu ase maluah hanami. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 29, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinimuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan ni sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 398, ayat 1 pakon 2. Amen, haleluya. Sai sombah ma Tuhanta, Raja na sangap in. Salom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Sonari basaon hanami tingting na masa pakon sipamasaon banta ibagas Minggu sadari on, Minggu 3 Desember 2023. Na parlobei, ibadahta pakon ibadah sekolah minggu tetap ipungkah jam 8 pagi. Sermon hadomuan hubani majelis pakon calon majelis, ai ma bani ari Kamis tanggal 7 Desember 2023 jam 19 WIB via Zoom. Jadwal latihan singer setiap hari Sabtu i gereja. Latihan organ on ipending dobe paima holi adong penjadwalan ulang pakon koordinator pelatih, ai ma sintuanta Sintua Ramas Hutagalung. Berikut ni partonggoan pangapohon. Sihol adongkononta do partonggoan pangapohon hubani keluarga na tinading ni sintuanta, Sintua Emeritus Jidin Sinaga, ai ma keluarga Juniarman Sinaga, inang boru Munte, pakon keluarga Sintua John Hartman Sinaga, boru Saragih, bani ari Minggu tanggal 10 Desember 2023, siluk salosei ibadah Minggu. Na mamboan acara ai ma sintuanta Sintua Sondang Damanik. Dear ase hubanta haganupan kuria gabe sijantung hadir ma bani acara on. Na berikut ni sidang jemaat. Sadari on, Minggu 3 Desember 2023, pamasaonta do sidang jemaat gabe sijantung untuk merencanahon pakon manotapkon program kerja pakon rencana anggaran belanja tahun 2024. Halani porlu ni acara on, riap ma hita tene marapat jemaat, sidang jemaat bani sadari on. Ibadah pakon perayaan Natal lansia GKPS Distrik 7 Jabodetabek tahun 2023. Sihol adongkonon do ibadah pakon perayaan Natal tumpuan lansia Distrik 7 Jabodetabek bani ari Senen asogot 4 Desember 2023 ipungkah jam 10 WIB marianan i gedung Aula Komplek DPR RI lantai 2 Kalibata, Jakarta Selatan. Dear ma ase haganupan anggota tumpuan lansia GKPS Sijantung hadir bani acara malas ni uhur on tene. Badan Diakonia Sosial. Ipatugah hubanta, halani dohor ma ujung tahun, ase na lape mambayar iuran bani tahun 2023, ibayarhon ma hubani bendahara jemaat atap pe hubani bendahara BDS. Dukungan tonggo pakon pangurupion, songon na ididah hita pembangunan liftta lagi marjalan dope. Jadi dear ase tonggohon hita pakon urupi hita pembangunan lift ni gerejanta ase boi mardalan ibagas na dear. Na berikut, pembukaan kelas CD na baru. Sihol ibuka ma use kelas CD ai ma bani tahun 2024, 2025. Dear ase hubani orang tua, idaftarhon ma niombahni hubani pengurus seksi sekolah minggu, syaratni ai ma niombah umurni i atas 15 tahun. Partonggoan seksi na maposo. Adongkonon do partonggoan seksi na maposo bani ari Minggu tanggal 10 Desember 2023, jam 14 WIB, marianan i rumah ni Elisia Haloho pakon Septia Haloho, alamat ni sidea Jalan Swadaya, Gang Baitul Maqdis, nomor 37, RT 3, RW 11, Depok. Jadwal-jadwal Natal i kurianta. Tanggal 10 Desember, ai ma Natal gabungan seksi inang se-Resort Cikoko, janah hubani sipartugas pakon liturgi, sadari on iadongkon do gladi resik. tanggal 16 Desember, ai ma Natal gabungan Bapa Inang i kuria on, jadwal latihan pakon persiapan iumumhon menyusul atap melalui grup sektor. Tanggal 17 Desember, ai ma Natal Sekolah Minggu kurianta. Tanggal 24 Desember, Natal umum. Tanggal 25 Desember, Natal pakon horja banggal na mapansing. 26 Desember, Natal paduahon sekaligus homa ulang tahun seksi na maposo. Ucapan selamat ulang tahun. Jemaat pakon haganupan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun hubani kuria na marulang tahun kelahiran sonai homa ulang tahun pernikahan. Tuhan Jesus ma mamasu-masu nasiam haganupan. Warta keuangan. Untuk kas jemaat, saldo awal 192.777.950, penerimaan 4.267.500, pengeluaran 128.785.000, saldo akhir 68.260.450. Untuk kas pusat, saldo awal 6.151.500, penerimaan 2.265.000, pengeluaran 8.416.500. Saldo akhir nol. Kas seksi badan pakon tumpuan, saldo awal 153.181.931 rupiah, penerimaan 4.161.000, pengeluaran 46.231.000, saldo akhir 111.111.931. Untuk kas resort, saldo awal 3.375.000 rupiah, penerimaan 1.441.500, pengeluaran 4.817.000, saldo akhir nol. Kas pengadaan lift gerejanta, saldo awal 13.800.000, penerimaan nol, pengeluaran nol, saldo akhir 13.800.000 rupiah. Ringkasan, saldo awal 369.286.881, penerimaan 12.135.000, pengeluaran 188.249.500, saldo akhir 193.172.381. Nah, terakhir, jaga hita tetap kebersihan ni gerejanta, marhiteihon ni riap hita paborsihkon na adong i lobei ni bangkunta laho kaluar gerejanta tene. Untuk ayat bacaan Alkitab selama seminggu ke depan, jadwal na martugas, majelis, absen kehadiran sermon untuk majelis pakon calon majelis, pakon haganupan warta na dob ibasahon hanami, boi do ibasa hita bani WA group, atap boi i-download melalui website GKPS Cijantung. Ai ma tingting na masa pakon sipamasaon banta ibagas na saminggu on, martonggo ma hita. Puji-pujian, tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan. Bani holong-Mu hubannami, bani kuria-Mu GKPS Cijantung ibagas na saminggu on, boi riap hanami ijon marminggu, mamuji pasangapkon goran-Mu marhiteihon ni ibadah nami. O Tuhan, domma ibasahon hanami tingting na masa pakon na sihol sipamasaon i kuriamu, sonai homa tingting parduiton, marpasu-pasu ma Ham Tuhan, tarlobih bani sadari on, iadongkon kuriamu do gabe sijantung ai ma sidang jemaat, na sihol marencanahon ronsi manotapkon aha na sihol ihorjahon hanami bani tahun na roh, tahun 2024. Marpasu-pasu Ham hubannami haganupan Tuhan, ase lambin roh dear ni pangidangion i kuriamu, janah hasangapon bani goranmu. On ma tonggo pangindoannami, na ipadas hanami marhitei ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Paima mandoding hita, tangar hita persembahan pujian Bapa Sektor 2. Ondoskon ma dirimu. Tudo Jesus roh hubanta on, bahen haganup panorang ni goluhta on. Ondoskon ma dirimu. Ija do jumpah, ija do jumpah, ija do jumpah parsaranan i? Ija do jumpah, ija do jumpah, ija do jumpah parsonangan i? Seng jumpah hita imbai goluh, anggo lang roh hita bai Jesus, gok bai Tuhanta do in haganupan, mambere goluh na marhasungkupan. Anggo sonai bai Jesus ma roh hita, mangindo aha do na porlu banta. Sirsir do Jesus mangurupi hita, asal ma Ia tong parsuhutanta. Ma Ia tong parsuhutanta. Sirsir do Jesus i mangurupi hita on. Sihol manangar ambilan hita, pasirsir hita dodingta humbani Haleluya nomor 184 ayat 1 pakon 2. Manjaga ma hanima na bujur uhur i, na hiti sulu nima ai roh ma borngin i. Na roh ma siparunjuk bai tunanganni i. Na tong mangkasiholi parunjukon i. Pasirsir sulu nima, gok ni na bahen i. Managam Tuhan nima, siboba Tuhan i. Ai na manjaga Sion do na mandinohan. Dohor ma hatuaon, roh ma Rajamu bam. Dame ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Yesus Kristus Tuhanta in. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, hata ni Naibata na sihol jaloonta bani panorang on, ibuat do humbani Evangelium ni si Markus, bindu 13, pungkah humbani ayat 24, das hubani ayat 37. Markus 13 ayat 24 das hubani ayat 37. Hubasahon ma hubanta, riap ma hita mampardiateihon humbani aha na tarsurat ijai, sonon ma hata ni Tuhan. Parroh ni Anak ni jolma in paduahalihon. Tapi bani panorang ai, dob salpu sitaronon ondi, manggolapi ma mata ni ari anjaha seng marsinalsal be bulan. Mardabuhan ma bintang hun langit, anjaha hagogohon ni parlangitan pe mandugur ma. Dob ai idahon ni sidea ma Anak ni jolma in roh marhitei hombun marhasoman hagogohon ampa hasangapon banggal. Dob ai suruhonni ma malekatni patumpuhon na pinilihni ai humbani desa na ualuh in, hun ujung ni tanoh das hu ujung ni langit. Tapi humbani hayu ara in ma guruhon hanima usihanni ai. Anggo martunasi ma pusukni, anjaha luar bulungni, ibotoh hanima do, dohor ma partahunan milas. Usih hujai, anggo ididah hanima ma masa ondi, botohon nima ma na dohor ma parrohni ai. Sintong do na huhatahon on bannima. Seng anjai salpu na sasundut on, anggo lang lobei masa haganupan ai. Salpu pe langit ampa tanoh on, anggo hatangkin seng anjai salpu in. Tapi anggo ari ampa panorangni seng dong na mambotoh ai, age malekat i nagori atas, age Anak ni jolma in pe, sobali Bapa in. Jaga anjaha puho ma hanima, ai seng ibotoh hanima sadihari panorangni ai. Usih do ai songon bani sada halak na laho hu tanoh na legan, itadingkon do rumahni, ibere kuasa bani juak-juakni, ganup marsihorjahon horjani bei, anjaha sijaga labah iparentahkon, ase marjaga-jaga. Halani ai jaga ma hanima, ai seng ibotoh hanima parroh ni tuan simada rumah ai, barang bod ari, barang tonga borngin, barang tahuak dayok, barang girah sogod. Anjaha ulang ma jumpahsi hanima tarpodom, bani na roh ai ia sompong. Na huhatahon bannima, bani haganup do ai huhatahon. Puho ma hanima. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan. Malas uhur ibagas idop ni uhur ni Tuhanta, iudu tope pardalanan ni goluhta das hubani panorang on tene. Sadari on kuria ni Tuhan i sab tanoh on memasuki tahun baru kuria goranni. Na ipadomu ma ai bani Minggu Advent. Huhatahon nongkan ai malas uhur, iudut ope goluhta das hubani sonari. Anggo menurut kalender gerejani ai, domma satahun bolon hita mandalani pardalanan ni kuria i dunia on, tapi tarlobih hubanta parhorja sipangidangi. Ibagas satahun bolon ai, domma ibaritahon, iidangkon parhorjaan ni Tuhanta ai, Tuhanta Yesus Kristus ai, roh Ia hu dunia on, laho mambere haluahon hubanta, das hubani Ia na naik hu surga, anjaha roh use holi na paduahalihon hu dunia on, laho mangalop hita, mangangkat hita. Ase barang ija Ia maringanan, ai ma i surga ai, ijai ma hita rup pakon Ia. Ase nasiam hasoman, anggo bani sada tahun bolon ai iajarhon kuria ma, gereja ma, dididikkan gerejalah kepada jemaat itu perjalanan kerajaan Allah menurut humbani pangalo-aloan parroh ni Tuhan Yesus, partubuhni ai, das hubani parrohni use hu dunia on na paduahalihon. Anggo ipardiatei hita goran-goran ni minggu, sasintongni laho mangajarhon ai do hubanta. Anjaha on nasiam hasoman, age otik huondolhon hubanta, penting tumang do on, halani anggo pe hita marayahon na ginoran Advent sonari, Advent na parlobei on, yang artinya adalah kedatangan, itu menunjuk kepada dua peristiwa tentu. Na parlobei kedatangan Kristus hu dunia on, pungkah ma ai humbani partubuhni, das hubani na naik Ia hu surga, Ia roh hu dunia on sebagai juru selamat banta, sipaluah bamu pakon hubangku. Anjaha horja na parohkon haluahon ai, dalan hubanta manjalohon haluahon ai, domma sempurna ihorjahonni. Mardingat hita sanggah Yesus laho matei i hayu salib ai, ihatahon domma salosei, tetelestai, itu artinya sudah sempurnalah seluruh yang dikerjakannya supaya kita boleh beroleh atau mendapatkan keselamatan ibagas pargoluhon on. Dob konsi ai Ia naik hu sorga, anjaha roh Ia na paduahalihon hu tonga-tonga ni dunia on. Tapi parrohni na paduahalihon ai lang be nasiam hasoman sebagai sipaluah, lang sebagai juru selamat be Ia, tapi sebagai raja na menghakimi, menghakimi hita na manggoluh pakon na dob matei. Ai ma na irayahon hita bani minggu na salpu, ujung tahun kuria. Anjaha ipadomu ma ai bani sada goran pardingatan bani na matei. Sebetulni secara universal, minggu ujung tahun kuria ai isobut do homa Minggu Kristus Raja. Nah, berarti gereja Tuhan merayakan pangalo-aloon hubani parroh ni Tuhan na paduahalihon ai hu dunia on, na lang be sebagai juru selamat, tapi sebagai hakim, na menghakimi haganupan hita jolma on. Anjaha haganupan ai nasiam hasoman ipatorang do ai bani goran-goran minggu. Mulai humbani Advent, Natal, Epipanias, dob konsi ai minggu-minggu parhorjaan ni Tuhanta Yesus Kristus, na ginoran homa minggu-minggu panaronan, das hubani Kamis Putih, Jumat Agung parmatei, parpuhoon bani Paskah ai, dob konsi ai parnaik ni Tuhanta Yesus Kristus, hu sorga parroh ni Tonduy Napansing, anjaha masuk ma gereja na ginoran hubani minggu-minggu pelayanan gereja, atap igoran hasoman do homa minggu-minggu pekerjaan Roh Kudus. Ada 24 minggu itu dan terakhir menjadi ujung tahun kuria. Jadi domma satahun bolon ai nasiam hasoman. Sonari pungkah hita humbani tahun baru, tahun baru kuria Tuhan. Jadi anggo sadari on adong sidang jemaat ya, sidang jemaat. Ya, topat ma i tahun baru, tahun baru kuria. Sebetulni menurut kalender gereja ni tahun baruta lang 1 Januari. Tapi dimulai dari Advent yang pertama sampai kepada ujung tahun kuria. Nah, penting ai nasiam hasoman halani age pe sadari on misalni hita lobih mangondolhon sonaha persiapanta laho mangalo-alo haroroh ni Tuhan Yesus Kristus na paduahalihon hu tonga-tonga ni dunia on, hatahonon ma paboa parroh ni Tuhan Yesus na parlobei ai humbani partubuhni das hubani na naik ia hu sorga, lang boi ai sirang humbani naha haporsayaonta atap pargoluhonta hubani na mangalo-alo parroh ni Tuhan Yesus Kristus na paduahalihon ai. Sada do ai nasiam hasoman. Sai ulang kasa hita anggo marayahon Advent seolah-olah kita hanya menyambut Natal. Seringkali kita berkata begitu kan? Menyambut Natal. Memang ya bagian dari itu. Tetapi sesungguhnya tidak hanya Natal kan yang menjadi, mohon maaf. Om ada. Bapak mati nokan ai, tapi kepencet mungkin. Mohon maaf. Ya. Jadi parroh ni Tuhan Yesus na parlobei ai pakon na paduahon ai sada do ai nasiam hasoman. Menjadi bagian ni pargoluhonta. Mase hatahonon sada? Halani lang mungkin hita targoran marhamonangan waktu parroh ni Tuhan Yesus na paduahalihon ai hu dunia on, anggo lang ihagoluhkon hita haporsayaonta hubani aha na iajarhon pakon na ipasupasuhon Tuhanta ai marhitei haroroh ni parlobei hu tonga-tonga ni dunia on, atau bani parroh ni na parlobei hu tonga-tonga ni dunia on. Pungkah humbani Advent ai, hubani partubuhni ai, pangajarionni, das hubani pengorbananni i salib, das hubani ia na naik hu sorga. Aha do persiapanmu laho manjalohon atap mangalo-alo haroroh ni Tuhan Yesus na paduahalihon ai hu tonga-tonga ni dunia on? Anggo lang mangkagoluhkon haporsayaonta na dob iajarhon Tuhanta ai, ipasupasuhon Tuhanta ai hubanta bani sanggah goluhni i dunia on, das hubani na naik ia hu nagori atas. Jadi ai do hasuhatahon nongkan ai, penting tumang ai iajarhon. Halani bahkan boi hatahon hita sebetulni, age pe atap anggo pe kuria ni Tuhan in pasingatkon hubani haganup pagori ni kuria, atap mambaritahon hu tonga-tonga ni dunia on, pasal na laho roh do Tuhanta ai na paduahalihon sebagai raja atap hakim laho manguhumi hita, lang maksudni hansa laho pabotohkon peristiwa ai na lape terjadi ai, lang ai hansa maksudni. Tapi terutama sonaha ma hita mangalo-alo ai sanggah goluhta sonari i dunia on. Jadi anggo ibaritahon tentang na lape terjadi ai, maksudni laho mangajari hita do, sonaha ma hita mangkagoluhkon goluhta sonari, sanggah goluhta i dunia on, ase hita tarbilang marhamonangan anggo roh ma holi Tuhanta Jesus Kristus ai na paduahalihon hu tongah-tongah ni dunia on. Jadi sadari on nasiam hasoman, malas uhur, ai ma na sihol jaloonta marhiteihon hata ni Tuhan, anggo marhitei sada hata nokkan ai hubani temanta, sonaha ma hita mangkagoluhkon goluhta on, laho mangalo-alo haroroh ni Tuhan Jesus na paduahalihon ai, isobut ma ai marhitei na marjaga-jaga. Temanta kan sonai do kan? Marjaga-jaga ibagas na mangalo-alo parroh ni Tuhanta hu dunia on. Boi do ai misalni atau kampe, ya, saya mau menyambut Natal dan menghidupi pangajaron ni Kristus. Ya, itulah yang mau ipasingat hubanta. Itulah yang mau ididikkon hubanta use, ase sahali nari lang adong sada pe humbanta nasiam hasoman na lang tarbilang anak ni Tuhan, anjaha marhamonangan manjalohon hamuliaon i surga ai rup pakon Jesus holi bani panorang ni Tuhan na roh hubanta. Sonai nasiam hasoman, domu hujai adong piga-piga hal na sihol ondolhononkon marhiteihon ni hata ni Tuhan na ibasa hita nokkan ai humbani Markus ai. Na parlobei nasiam hasoman, isobut marjaga-jaga. Mase porlu marjaga-jaga? Halani na parlobei lang ibotoh hita. Lang ibotoh hita antigan do parrohni ai. Lang adong na mambotoh ai. Nini nokkan ai tene. Malaikat pe lang, Anak ni Naibata pe lang, Bapa ai do hansa na mambotoh ai. Jadi ase ulang tarsonggot hita. Ase ulang hatahonon manosal hita. Halani boi do tongkin nari, boi do haduan, boi do antigan pe ai i lobei ni pargoluhonta on. Lang ibotoh hita. Halani ai porlu marjaga-jaga hita. Marjaga-jaga mangantisipasi haroroh ni Tuhanta ai tongah-tongah ni dunia on, na paduahalihon. Ai ma na parlobei mambahen hita porlu marjaga-jaga. Na paduahon, halani paima parroh ni Tuhanta na paduahalihon hu tongah-tongah ni dunia on, nokkan ai pabotohkon hubanta. Lambin borat do sasintong ni pardalanan ni goluhta anggo marguru hubani na manjolom haporsayaon hubani Tuhan, na mangkagoluhkon haporsayaonta hubani Tuhan Jesus ai. Lambin borat. Halani aha? Halani lambin marhorja do homa, torus do marhorja homa si jahat ai, hagolapan ai. Na maksudni laho pamagouhon hita, menyesatkan kita, supaya kita tidak terbilang menjadi anak-anak Tuhan yang berkemenangan nantinya. Dan caranya, selain memberikan pengajaran yang sesat, yang paling efektif menurut sibolis, ai ma parohkon sitaronon banta. Parohkon bage-bage sitaronon banta. Anjaha sitaronon ai boi do roh humbani parsintikan, pertempuran, perselisihan antara hita. Halani hasut ma ai. Atap humbani dirinta sandiri pe, atap humbani haganupan rumang ni pargoluhon on, ipakei sibolis ai ma ai laho parohkon sitaronon bani pargoluhonta on. Halani memang ai do asa na ibotoh sibolis, mardingat nasiam sanggah marsahapi sibolis ai pakon Tuhan bani sidang sorgawi ai, na ija ibaritahon bani kitab Ayub, Job, Tuhan berkata, "Lihatlah hamba-Ku itu yang setia, mardaulat, ya, dia selalu hidup dalam takut akan Tuhan. Lalu apa kata si iblis? Ya iyalah, dia pastilah begitu, takut akan Tuhan, marhadaulaton, hidup saleh. Karena apa? Karena Engkau memberikan segala kesenangan kepadanya, kemuliaan pada harta, anak-anak, martuah ma goluhni. Lobihan ia humbani haganupan jolma na dong bani panorang ai. Halani ai patut ma ia mamuji pasangapkon Ham. Tapi coba, bere ma hubani sitaron, buat ma haganupan ai lobei. Anggo lang pasti hujat ma ham, nini. Ai do kan pikiran ni sibolis kan? Dan itu satu-satunya yang dia tahu. Sai pake-pakei hita anggo roh ma sitaronon ai banta. Boi do ai gabe dalan ni sibolis laho mangagou hita. Tapi Tuhan kita itu maha hebat, lang kalah ia bani sibolis. Justru dalam penderitaan itu dipakai untuk mendekatkan kita kepada Tuhan. Jadi nasiam hasoman, sahali nari lambin dohor parroh ni Tuhanta na paduahalihon ai, nongkan ai ibaritahon, lambin bahat ma sitaronon ni hita halak na porsaya hubani Tuhan on. Marhitei bage-bage na masa, das hubani nongkan ai tene terjadi perang, penderitaan, permusuhan, langit alam ini pun akan hancur dan segala macam. Halani ai perlu marjaga-jaga dalam arti bertahan. Siap do ham menghadapi ai? Siap do hita on menghadapi ai? Dan firman Tuhan mengatakan harus siap. Sebab itu akan terjadi bani pargoluhon on. Pertama, nongkan ai lang ibotoh hita panorangni, na paduahon semakin dekat itu, semakin banyak penderitaan. Sebetulni bani pargoluhonta on pe sonai do nasiam hasoman. Lang pala ipaima hita parporangan ni bangsa pakon bangsa atap dugur langit ai. Secara alamiah sajalah. Di sini tadi, ya tokam pengantar jemaat nami, na matua lansia, na sukar naik sini, piga bahat nongkan ai, bahat do tene. Iya kan? Iya. Makanya perlu ada lift kan? Secara alamiah saja, kita ini semakin tua semakin sedikit nggak penderitaan kita? Semakin galek ma ulaon kan, semakin terbatas ma pikiranta. Isuruh mansari pe lang boi be, ai domma lang margogoh be. Das hubani hita, sulangan mangan ma holi, siparidian ma holi. Lang sonai do? Ketika kita masih muda, dirgas ope, wah, segala sesuatu kita bisa mau lakukan. Tapi semakin dekat panorangta halani, boi do homa ai ihira hubani parmatei kan? Pardingatan bani parmatei, halani anggo domma matei lang be adong be perubahan, lang nai ma. Semakin banyak penderitaan yang kita alami, semakin tergantung dengan orang lain. Dan itulah dalan ni si jahat sasintongni homa, laho palembangkon pargoluhonta, menyesatkan kita, supaya kita tidak terbilang nanti menjadi anak-anak Tuhan yang berkemenangan. Halani ai nasiam hasoman, sahali nari kita perlu berjaga-jaga, halani lang ibotoh hita panorangni, na paduahon kita harus kuat bertahan. Ya, dalam rangka berjaga-jaga itu harus kuat dan bertahan. Halani lambin bahat ma sitarononta hu lobeian nari on. Lang hampungan ari patar pakon sonari banta on nasiam hasoman. Kita harus percaya akan hal itu. Tetapi bukan berarti kita harus menjadi semakin lemah, kalah, tidak. Anak-anak Tuhan akan semakin kuat dan berkemenangan sampai kepada akhirnya. Amin do ai? Amin do ai? Ya, maningon sonai ma ge. Anggo lang sisoya-soya ma goluhta on, nasiam hasoman. Na domu hujai nasiam hasoman, sonari hita ijon tumpu markebaktian, au mangahapkon ini salah satu bagian dari hataridahan ni marjaga-jaga. Roh nasiam hita beribadah sonari manombah Tuhanta ai, ini bagian dari berjaga-jaga. Laho mangalo-alo parroh ni Tuhanta Yesus Kristus na paduahalihon ai hu tongah-tongah ni dunia on. Mase hatahonon bagian dari berjaga-jaga, halani na soman-soman hita ijon, lang hita tumang na pajumpah sasama kawan, sasama saudara, hade-hade, pamili pakon na legan ai, lang. Anggo ai do ija-ija pe hita boi do pajumpah. Tapi di sini kita manombah Tuhan goranni, marsaor pakon Ia, pajumpah do hita ijon pakon Tuhanta ai, yang hadir dalam Tonduy ni Roh Tuhan itu, dan juga dalam firman-Nya yang disampaikan kepada kita. Anjaha aha do ulihta anggo hita pajumpah pakon Tuhan? Ai ma na paorotkon hadirionta rup pakon Ia marhasadaon, nasiam hasoman. Semakin kita terus mangkagoluhkon goluhta on ibagas panombahon hubani Tuhan, ringgas sirsir hita pajumpah pakon Ia. Ai ma na paorotkon hubunganta pakon Tuhan. Anjaha anggo sada do hita pakon Tuhan, ai ma na ginoran na berjaga-jaga laho mangalo-alo parroh ni na paduahalihon ai. Halani aha? Halani anggo sada do hita pakon Tuhan, nasiam hasoman, pori pe lambin martambah-tambah sitaronon ai roh hubani pargoluhonta. Ada Tuhan yang berkuasa memelihara goluhta on. Ada Tuhan yang menjadi perlindungan bagi kita bani pargoluhon on. Bahkan hata ni Tuhan mangkatahon, anggo Tuhan do hasomanta, anggo Naibata do hasomanta, ise ma? Ise ma? Imbangta. Bani Mazmur ai pe, nasiam hasoman, Mazmur 46 ai, sonai do ihatahon. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan, sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Ini kesaksian pemazmur dari kehidupannya. Na mardapot-dapot sitaronon ai, tapi kekuatannya adalah Tuhan. Songon doding nasiam nongkan, kan? Sonai do ma dodingta ai, kan? Ya, bersama Tuhan. Itulah sikap berjaga-jaga. Ase bani panorangta sanggah manggoluh i dunia on, ulang bere ham goluhmu sedetik pe ham daoh humbani Tuhan. Ulang bere ham goluhmu, atap aha pe ai hataridahanni na mambahen ham lupa bani Tuhan. Tapi semakin hari kita diberi kasih karunia Tuhan menjalani hari-hari kehidupan ini, semestinya kita bertumbuh dalam persekutuan yang semakin erat, semakin erat, semakin erat, semakin erat dengan Tuhan kita itu. Halani anggo semakin orot do hita pakon Ia, nasiam hasoman, lang margolle sibolis ai laho mangago ham. Lang margogoh ia, bahkan dia takut pun mabiar ia mangidah ham. Age pe torus do ia mangintip. Salah satu memang sipujion-sipujion tanda kutip bani sibolis ai ma, lang ongga ia soh laho mangago hita. Talu ia sadari on, tongkin nari icoba use, patar icoba use, haduan icoba use. Lang ongga ia mandolei, lang ongga ia soh laho mangago hita. Hita jolma on do, kalah sekali, kalah dua kali, langsung memble. Kan sonai kan? Makalah langsung memble sonin. Anggo ia lang. Apapun dia pakai. Tapi terbatas tu pengetahuanni lo. Ai ma nongkan ai, parohkon sitaronon do hansa torus. Sonaha ase ia marsitaronon, sonaha ase iago, iago ma. Ujung-ujungni hujai do sitaronon. Ase pe mungkin bani mukani songon na marmegah-megah, na marhasonangan, tapi ujungni ai hujai do. Jadi nasiam hasoman, aha do benteng bamu, Aha do pargogoh bamu ibagas na laho mangalo-alo haroroh ni Tuhanta ai? Ai ma yang terutama dan yang paling mendasar, ai ma pertanyaan, apakah kita dalam menjalani kehidupan kita ini terus saja dekat orot goluhta pakon Tuhan ai? Anggo ai do nasiam hasoman, ai ma dasar utama berjaga-jaga laho mangalo-alo haroroh ni Tuhanta ai. Na paduahon, anggo domma orot hita pakon Tuhanta ai nasiam hasoman, tontu lang be pikiranta tumang, atap pe gogohta tumang, atap na dong banta tumang na ipake hita laho mandalani pargoluhon on, terutama laho manlawan haganupan parlajouan ai. Tapi pake hita ma perlengkapan ni Naibata, perlengkapan ni partonduyon ai sebagai senjata kita untuk melawan semua yang ingin membinasakan pargoluhonta on. Nasiam hasoman, bani goluhta on seringkali kita bermuka dua, bahkan munafik gitu loh. Ataupun tidak selaras. Apa yang dikatakannya tidak sama dengan yang dikerjakannya. Ninta nokkan ai marhasadaon pakon Tuhan. Itulah yang menjadi dasar, itulah yang menjadi kekuatan kita. Tapi dalam praktek sehari-hari pargoluhonta on, lang taridah ipake hita pasu-pasu ni Tuhan ai, hataridahan ni haganupan parpambahenan ni na madear ai na humbani Tuhan ai, perlengkapan Allah itu sebagai senjatanta laho manlawan haganupan na laho pasedahon, mambinasahon goluhta on. Lang ipake hita ai. Ini yang saya katakan tadi, tidak sama pengakuan dengan perbuatan kita. Dan kalau demikian, kita ini orang-orang yang palsu, bertopeng, munafik, dan lain sebagainya. Tapi Tuhan mau, anggo sintong do hita orot pakon Tuhanta ai, pakei hita ma perlengkapan rohani ai setiap saat bani pargoluhonta on, laho mandalani goluhta on manlawan haganupan maksud-maksud ni si jahat ai. Aha ma senjata partonduyon ai, perlengkapan Allah ai? Ma ihatahon ai bani Efesus ai sebetulni. Ihatahon do bani Efesus 6 ayat 10. Lambin margogoh ma nasiam ibagas Tuhan in, ampa ibagas gogoh ni kuasani. Jadi, on ma na parlobei nokkan ai. Hanya di dalam Tuhan kita kuat, karena Tuhanlah pertolongan kita. Tapi ipatorang selanjutni, ase boi tahan nasiam dompak akal-akal ni sibolis, pakei nasiam ma ai. Ai ma perlengkapan partonduyon ai bani pargoluhonta on. Aha ma ihatahon ijai? Jalo nasiam ma pakean sinjata na humbani Naibata, ase tarbahen nasiam manlawan bani ari na jahat ai, anjaha totap jongjong dob italuhon nasiam ganupan in. Ase jongjong ma nasiam margonditkon hasintongan bani binogei nasiam, marbaju bosi hapintoran, anjaha nahei marsipatu ringgas ni uhur, laho mangambilankon ambilan na madear pardamean in. Ambah ni ai ganup, jalo nasiam ma gantar haporsayaon in, ai tarintopi nasiam do marhitei in haganup panah apuy ni parjahat in. Jalo nasiam ma homa tangkuluk bosi haluahon, ampa podang ni Tonduy, ai ma hata ni Naibata. Martonggo ma nasiam barang sadihari pe ibagas Tonduy in, ibagas tonggo ampa elek-elek, anjaha puho ampa golgol manonggohon haganup halak na susi in. Anggo ipardiatei hita nokkan ai haganupan on, sebetulni on do ma ipasu-pasuhon Tuhan. Halani ihatahon do jalo nasiam ma, kan sonai do, domma ibere Tuhan ai hubanta. Tapi aha na binere ni Tuhan ai, ra do hita mangkagoluhkon ai. Kadang-kadang nasiam hasoman, au agak maruntol do age patorangkon age aha pe misalni, sada topik ma misalni. Martonggo. Oh. Kan boi dipatorang ai bagas-bagas. Pasal na martonggo on, martonggo begini, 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 begini. Lang hurang nasiam hatorangan pasal na martonggo. Tapi sungkun-sungkun. Sipartonggo do hita. Piga dokah panorangmu sadari ipake ham martonggo? Itu pertanyaan bagi kita. Halani gati hurang, hurang, hurang ninta hatorangan pasal ai, lang tarngarusi hita, lang ngarusi hita. Tapi bere na otik pe, ai pe lang ihagoluhkon hita, gati sonai. Doa seringkali diucapkan, diberitakan. Tapi apakah kita jadi pendoa? Contoh do ai nasiam hasoman. Ase sadari on ipasigat hita pasal ai. Partonduyon, senjata partonduyon ni Naibata. Sebetulni anggo ihagoluhkon hita ai. Manjolom hata ni Tuhan, marhaporsayaon hubani, martonggo hubani, das hubani na mangambilankon ai hu tonga-tonga ni dunia on. Itulah jalannya. Kita benar marjaga-jaga ibagas Tuhan. Anjaha ai ma na binahen hita laho mangalo-alo haroroh ni Tuhan na paduahalihon ai hu tonga-tonga ni dunia on. Au mardingat sanggah hanami na emeritus, adong do ijon Pandita Daniel, adong sada pagori ni kuriata, mamboan hanami, ya, hu sada inganan martumpu ijai. Lalu permainan di situ dibuat, bagaimana on senjata partonduyon on ada dipakai melalui koran-koran. Anggo ibaen tangkuluk ni, tangkuluk ai ma, ibaen kan sipatu ni, sipatu ai ma, bani koran ai, marlumba ma ai. Mambahen ase haganupan na ihatahon ni senjata partonduyon ijon taridah ai tarpakei bani angkulanta on. Ai ma kira-kira tujuanni kan. Itu permainan yang bagus sebenarnya. Itu suatu metode pendidikan kepada kita bahwa itu bukan untuk yang lain, tapi untuk diri kita, untuk kita hidupi dalam kehidupan kita. Jadi anggo ihatahon margondit, ibaen ma koran ai margondit, ibaen sipatu ni homa, ibaen topi ni pakon lagi. Anggo boi tulis ma ijai haganupan senjata-senjata ai. Tapi sekali lagi, kalaupun begitu, jangan hanya sekedar permainan itu tentu kan. Maksudnya adalah agar setiap hari kita menghidupi itu. Sehingga lang pala be tarsonggot hita anggo roh holi ai, panorang ni ai, lang pala mabiar be hita. Anjaha tarbilang ma hita marhamonangan. Na parpudi nasiam hasoman, na patoluhon, anjaha ai do homa na ihatahon ni hata ni Tuhan ijon hubanta. Adong sada tugas suruhan banta sebagai anak-anak ni Tuhan, na dob manjalo haluahon ai, anjaha marhapentaran mamake senjata na humbani Tuhan ai bani goluhta on. Aha ma ai? Parhitean ma hita laho mambaritahon ai hubani halak na legan. Kita menjadi hamba Tuhan. Kita menjadi juak-juak ni Naibata na ihatengerhonsi, menjadi hatengeran ni Tuhan hita on. Gabe juak-juak bani laho mangambilankon, manaksihon ganup na binere ni Tuhan ai. Perbuatan Allah itu, harosuh ni Tuhan ai i tonga-tonga ni dunia on. Halani aha? Halani lang hansa maksud ni Tuhan hita tumang na maluah. Anggo domma maluah ham, puji Tuhan. Tapi Tuhan tidak hanya berkeinginan ham tumang maluah, tapi dihut do haganupan, sindohorta, halak na legan, atap ise, hunsap tanoh on. Karena itu setiap kita dipanggil Tuhan menjadi hamba-Nya untuk menjadi alat laho mamberitahon Ambilan Na Madear, age marhiteihon parambilanon sonon, tapi tarlobih marhiteihon haganupan panggulmiton ni goluhta. Ase nasiam hasoman, ulang adong hita mangkatahon, au lang pandita, halani ai au lang juak-juak, au lang sintua, au lang calon syamas, calon sintua, atap syamas. Tidak. Halani ihatahon do nongkan ai ijon, pasal sonaha ma tuan rumah ai, na mambere kuasa bani juak-juakni, bani ganup parhorjaanni bei. Bani ganup parhorjaanni bei. Nah, berarti aha pe horjamu, bahkan sebagai ibu rumah tangga sekalipun, adakah kita menghidupi sebagai ibu rumah tangga yang membawa berkat bani keluargata, bani banyak orang? Adakah kita bisa menjadi kesaksian bani anggota keluargata pasal aha na hinarosuhkon ni Tuhan ibaritahon i tonga-tonga ni dunia on? Bahkan sebagai apa pun pekerjaan kita, nasiam hasoman. Bahkan ada satu perkataan yang indah dan itu selalu saya ingat. Sorga akan bersukaria melihat seorang yang bekerja membersihkan jalanan itu, tapi dia mengerjakannya dengan sungguh-sungguh dan bertanggung jawab. Sorga akan bersukaria melihat itu. Dibanding dengan atap menteri pe ai, atap aha, bahkan presiden sekali pe, anggo lang ia mangkorjahon horjani ibagas biar hubani Tuhan dan membawa kebaikan bani pargoluhon on, sorga bersedih melihat itu. Halani ai ulang iukur hita, ah, au lang pejabat au. Au horjangku buruh tani do. Au horjangku, ya, bahkan kita bilang pemulung sekalipun. Jikalau itu dikerjakannya di dalam nama Tuhan dan sungguh-sungguh melakukannya di dalam Tuhan, itulah yang lebih disukai Tuhan dibanding dengan segala kriteria-kriteria dari status sosial na ibahen pardunia on bani barang ise pe tonga-tonga ni goluhta on. Jadi lang adong sada humbanta na mangkatahon, ah, au lang dihut hujai, lang. Bahkan saya selalu mau mengatakan, kita ini kan suka disebut bersekutu, di mana-mana bersekutu. Gereja juga tugasnya bersekutu. Bersekutu melayani, bersaksi. Bersekutu yang disebut dengan koinonia. Aha do artinya ai, nasiam hasoman? Koinonia. Itu akar katanya koin. Dan arti dari koin itu adalah mengambil bagian, berperan serta. Jadi anggo mengaku do hita, orang-orang yang bersekutu, orang Kristen adalah persekutuan orang yang percaya kepada Tuhan. Adakah kita lolei, lupa berperan serta dalam kehidupan kita ini, dalam membangun persekutuan dan menjalani kehidupan ini? Semestinya tidak. Semestinya kita harus terus mengambil bagian, apa pun itu. Age i tonga-tonga persekutuan kuria on. Ulang adong sada halak pe mangkatahon, au lang masuk hujin, lang. Anggo lang masuk hujin berarti tidak anggota persekutuan. Tapi menganggap diri menjadi anggota persekutuan, itu hanya bisa benar dan dibenarkan jikalau kita mengambil bagian, berperan serta di situ. Lang maningon manumbang ham 10 juta sabulan hujon, lang ai maksudni. Anggo gogoh do na dong bamu, gogoh ma. Anggo pikiran do dong banta, pikiran ma. Anggo adong do marhadongan hita duit, duit ma. Kan itu semua karunia-karunia Tuhan kepada kita. Apa pun kita. Tetapi jangan ada satu orang pun yang acuh tak acuh, yang tidak menganggap dia terlibat. Kalau demikian, sesungguhnya dia menipu dirinya sendiri. Jadi, dalam berperan serta itulah kita dapat wujudkan kehambaan kita di hadapan Tuhan. Dan itulah bagian dari na marjaga-jaga. Ase anggo ihatahon ijon nasiam hasoman, jangan tidur, ulang modom, bukan berarti modom fisik ai. Ya, lang ongga modom, ya, anggo lang ongga modom, ai au hurang modom na bodari, uma. Huboto kalan ya, susah kali tidur gitu. Agak lemas pagi jadinya kan. Lang maksudnya, baru satu malam kurang tidur. Coba kalau dua malam, tiga malam, ya, token naru rumah sakit ma. Lang ai maksudni. Bukan berarti kita tidak boleh tidur secara fisik. Tetapi, kalaupun kita tidur, kita sudah mengerjakan tugas kita. Tugas kita di rumah, tugas kita di pekerjaan, tugas kita di mana saja. Yang memang itu berkenan kepada Tuhan. Dan tidur kita enak. Saya seringkali mengatakan ini, tidur enak, deep sleep. Tapi au sendiri pe, songon au patoran nongkan ai. Gati do lang sonai homa. Atap aha na adong ibani pikiran. Kadang bawah sadar kita kan, kita nggak tahu apa. Tapi nasiam hasoman, anggo domma hita mangkorjahon aha pe horjanta ibagas panorang siang ni ari ai, maka sebenarnya orang yang bekerja dengan sungguh sepanjang siangnya, dia akan bisa tidur dengan baik pada malam harinya. Ya. Tapi ra do homa lang boi hita tidur ai, halani adong dope pikiran-pikiran terus dalam pikiran kita. Tapi intini sijai ma. Kita berjaga-jaga dalam arti, mari kita kerjakan apa yang menjadi tugas tanggung jawab kita. Jadi, songon hata ni Martin Luther ai do tene nasiam hasoman. Age pe patar ma parroh ni Tuhan Yesus na paduahalihon ai, tapi sonari huhorjahon do tong horjangku. Ya, apa yang menjadi tugas tanggung jawabku tetap kita kerjakan. Tapi begitu nanti waktunya datang, ya sudah, kita tinggal bersukaria bersama Tuhan dan kita pasti mendapatkan apa yang Tuhan janjikan. Aha na ihatahon, laho pe au hubani Bapa ai, laho mampersiapkon inganan do bani nasiam, ase barang ija au maringanan, ijai ma hita maringanan. Dan itulah tujuan dan ujung perjalanan hidup kita, yaitu hidup bersama-sama dengan Tuhan. Amen ma ai tene. Amen ma ai. Jadi domma pinomat ibotoh hita. Sonaha do hita na berjaga-jaga on. Tolu hal do asa nongkan ai, lang pala susah mangingat ai. Mengandalkan Tuhan, orot marsaor pakonsi. Kedua, pakailah senjata-senjata Allah dalam memerangi iblis. Dan ketiga, kerjakan tugas tanggung jawabmu dengan sebaik-baiknya dalam Tuhan yang memberkati. Anggo domma sonai nasiam hasoman, pos uhur. Pos uhur. Kita akan sampai kepada pargoluhon sisadokah ni dokahni ai. Anjaha halani haluahon ai domma ibere hubanta. Lang pala mabiar ham ai. Ya, sonari sonaha hita mangkagoluhkon haluahon ai, kan ai do? Bagaimana kita menghidupi keselamatan kita di dalam Yesus Kristus. Dan itulah yang dimintakan bagi kita hari ini. Terpuji ma goran ni Tuhanta. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami Bamu Bapa. Domma ipaondos Ham hataMu hubaen nami kuriaMu ijon. Ai ma na mandilo hanami ase puho ibagas na mandalani goluh on. Marhitei na marjaga-jaga, laho mangalo-alo parrohMu Ham Jesus, tonga-tonga ni dunia on na paduahalihon. Halani tangkas do ipabotohkon Ham Tuhan, paboa harorohMu in, Ham roh sebagai Raja na manguhumi, na mamilah-milah pargoluhon on, barang ise do na talup rup pakon Ham bani pargoluhon sisadokah ni dokahni, pakon hasoman jolma na legan na tarbuang hun lobe-lobeMu. Porsaya do hanami Tuhan, itompa Ham pe hanami, domma ipilih Ham hanami. Ase siparrupei do hanami hubani hagoluhan sisadokah ni dokahni in, rup pakon Ham. Halani ai malas tumang uhurnami, ibagas na manjalohon hataMu panorang on, na mandidik mangajarhon hubennami, ase marhabotohan hanami, marhapentaran hanami, ibagas na mandalani ari-ari pargoluhon, na domu hubani harosuh ni uhurMu. Anjaha in ma bagian ni parjagaonnami Tuhan, laho mangalo-alo harorohMu tongah-tongah ni dunia on. Tarima kasih ma Bamu Bapa, halani ai pasu-pasu Ham ma hataMu in, na dob ibaritahon hu tongah-tongah ni kuriaMu on. Marurat marbanggal ma in, manggoluh ma in bani hadirionnami marsada-sada. Ase mulak pe hanami hun rumah panombahan on Tuhan, lang be songon na roh hanami hinan, tapi domma martambah-tambah gemalas ni uhurnami, hot ni haporsayaonnami, ronsi panandaionnami bani hataMu ibagas goluh on. Anjaha urupi Ham hanami Tuhan, ibagas na mangkagoluhkon in bani ganup panorang, ulang adong sada panorang pe, sada masa pe, daoh hanami humbaMu, tapi lambin orot ma hanami tongtong rup pakon Ham ibagas goluh on. Sonai do homa age tonggonami pe Bapa, hu Bamu domu hubani ganup na masa tongah-tongah ni kuriaMu on. Songon na dob iakuhon hanami Tuhan, bage-bage na masa tarlobih sitaronon in, gati do in ipake siparjahat, laho pagalekkon haporsayaonnami, laho mambaritahon hubennami paboa lang markuasa Ham bani goluh on. Tapi domu hujai do Bapa, sada uhur ni kuriaMu on. Roh hu lobei-lobeiMu mangondoskon doa syafaatnami, domu hubani keadaan ni hasomannami tongah-tongah ni kuria on. Tarlobih Tuhan hasomannami na ibagas parnaboritan. Boban hanami do Inang Lukertina boru Girsang, Inang Luyana boru Damanik, Inang Deminar Tanjung, Inang Tarigan boru Purba, sonai homa sintuanami Sintua Muden Damanik, na sedang irawat di Rumah Sakit Sentra Medika Cibinong. Tuhan, Ham do simada kuasa bani parangkulaon ni sidea. Anjaha marhiteihon ni ganupan na kinarosuhon ni uhurMu, tarbahen Ham do parohkon age pamulihon, hasuangon bani goluh ni parangkulaon ni hasomannami on. Tapi tarlobih tonggonami Tuhan hu Bamu, age i tongah-tongah na masa on, ulang galek haporsayaon ni sidea hu Bamu Ham Jesus. Tapi lambin orot ma sidea anjaha margogoh ibagas Ham, ase marhamonangan sidea Tuhan ibagas na mandalani proses-proses situasi ni pargoluhon na gati mamborati hadirion ni sidea. Ambahi Ham homa hubani sidea pasu-pasu, in ma marhiteihon pangobatan na jinalo ni sidea, na boi parohkon hasuangon ni pargoluhan, kesehatan, hajorgiton bani parangkulaon ni sidea. Sonai homa age ganup keluarga na mangabaru Tuhan. Bere Ham gogoh, hasabaron, ronsi pasu-pasu na humbaMu, ase ganup na binahen ni sidea pe tene, in ma na manopang hajorgiton ni hasomannami na sedang ibagas parnaboriton on. Sonai do homa age tonggonami pe bani anak ni kuriaMu, Ami Saragih, sonai homa age Andre Tondang. Idah Ham do keberadaan ni sidea Bapa. Sonaha pargoluhon ni sidea, ari-ari pargoluhon ni sidea. Ham do na manjadihon sidea. Anjaha domu hubani harosuhMu do haganupan in. Halani ai Bapa, iboan hanami do hasomannami on, ase ibagas pangarapan na mangondoskon ai hu Bamu Tuhan, tongtong ma Ham mamasu-masu sidea, lambin ari martambah ari-ari pargoluhon na idalani, lambin martambah ma gogoh, kemampuan, hapentaran, ronsi hajorgiton bani niombahnami on, bani haganupan pardalanan ni goluh ni sidea Tuhan. On do pangarapan nami, tonggo nami hu Bamu. Ase marhiteihon ni goluh ni sidea, Tuhan, boi ididah hanami homa, sonaha ma banggal ni holong ni atei-Mu, na boi gabe hatundalan bani haganupan pahara ni pargoluhon nami on. Anjaha tarpuji ma goran-Mu. Sonai do homa age tonggo nami pe Bapa, hubani haganupan orang tua, terlebih orang tua nami na dob lansia, Tuhan. Ididah Ham do keberadaan nami i tongah-tongah ni ari-ari pargoluhon, na lambin galek bahkan halani usia na lambin martambah ibagas umur na ganjang. Tuhan, tapi ibagas ai pe ulang hurang malas ni uhur pakon damei nami ibagas na mandalani pargoluhon on. Tapi totap ma Tuhan haporsayaon nami hu Bamu, anjaha lambin golgol hanami ibagas na mandalani goluh on rup pakon Ham. Halani ai do gogoh nami, ronsi malas ni uhur nami Tuhan. Halani ai pasu-pasu Ham ma haganupan orang tua nami on, ibagas na mandalani ari-ari pargoluhon. Ulang daoh sidea hanami on hu Bamu Tuhan, tapi lambin marsangap ma goran-Mu marhiteihon goluh nami. Sungkupkon Ham homa na porlu bani pargoluhon nami bei. Anjaha pos do uhur nami, lang hurang ganjang tangan pangurupion-Mu na jumpahan na iuseihon Ham hubennami. Sonai homa age anak-anak nami, niombah nami, yang menjalani pendidikan dan juga yang mencari kerja, bahkan yang mencari jodoh. Tuhan, ipaondos hanami do haganupan sidea on hu Bamu. Waktu Tuhanlah yang jadi bagi mereka. Namun di dalam proses semuanya ini, Tuhan, biarlah anak-anak kami ini semakin teguh di dalam Tuhan, semakin rajin dan memiliki pengharapan bahwa tidak kurang panjang juga tangan Tuhan yang memberkati kehidupan mereka. Dan biarlah mereka boleh menjalani baik masa-masa pendidikan, demikian juga di dalam menjalani masa kerja atau mencari pekerjaan, bahkan dalam mencari pasangan hidup. Semuanya dijalani di dalam Tuhan yang memberkati mereka. Terima kasih Bapa, demikian juga kami ikut bersukacita bersama-sama dengan saudara-saudara kami. Terlebih karena pada minggu ini Tuhan telah memanjangkan usia kehidupan, bertambah 1 tahun lagi dalam kehidupan mereka. Kami berdoa untuk saudara-saudara kami yang berulang tahun dalam minggu ini. Biarlah momen ulang tahun ini boleh semakin menyatakan betapa besar kasih Tuhan telah tercurah dalam kehidupan mereka. Dan mereka boleh menjalani kehidupan di dalam bersyukur kepada-Mu, takut akan Tuhan, dan mengerjakan kehendak-Mu. Kami berdoa untuk Inang Belinda Damanik, Bapa Chandra Hidorat Saragih, Elmarih Miracle Purba, Inang Masriani Saragih, Rionardo Damanik, Bapa Junaedi Girsang, Ronaldo Saragih, Inang Feni Fesriati Sinaga, Bapa CST Aladin Rakotono Saragih Manihuruk, Arga Putra, Bapa Sintua Asmadi Purba Putra Saragih, Bapa Beni Hotman Sinaga, Christine Alfa Aulia Nainggolan, Daniel Ricardo Purba, Inang Rosminta Purba, Inang Suryani Damanik, Inang Teresia Grace Sinurat. Semakin bertambah-tambahlah sukacita mereka di dalam Tuhan, semakin kuat di dalam Tuhan, dan terpujilah nama-Mu. Demikian juga Bapa, kami ikut bersyukur untuk ulang tahun pernikahan dari keluarga Nopendi Munte dan Inang Eva Herlina Sagala, keluarga Sintua Barmen Damanik, Inang Nurlen Hasdini Saragih. Kami percaya Tuhanlah yang menjadikan adanya keluarga-keluarga yang beriman kepada-Mu, ya Tuhan, di tengah-tengah dunia ini. Dan dalam rencana-Mu yang baik kepada mereka. Karena itu, semakin berkatilah keluarga kami ini. Persekutuan di tengah keluarga senantiasa semakin diikat di dalam kasih yang daripada-Mu. Dan sukacita damai sejahtera-Mu senantiasa tercurah. Engkaulah, ya Bapa, yang menjadi pemimpin keluarga ini. di tengah berbagai pergumulan yang mungkin saja dihadapi. Kami percaya dalam Tuhan yang menyertai, semuanya boleh mereka hadapi. Dan persekutuan di tengah keluarga akan bertumbuh menjadi lebih erat dan keluarga kesukaan di tengah-tengah kami. Dan terpujilah nama-Mu. Dihut do homa itonggohon nami Tuhan parhorja-Mu i kuria-Mu ijon. Haganupan na idilo Ham gabe siparugas Bamu. Pandita, PMJ, anggota majelis, pengurus-pengurus sektor, pengurus-pengurus seksi, guru-guru sekolah minggu, bahkan kepanitiaan-kepanitiaan atau siapa pun ya Tuhan, yang Tuhan telah panggil menjadi hamba-Mu melayani di tengah gereja Tuhan di sini. Berkati mereka semua, berkati keluarga mereka. Cukupkanlah segala yang diperlukan, dan bertambah-tambahlah hikmat yang dari Tuhan bagi pelayan dan hamba Tuhan ini, dan juga sukacita damai sejahtera-Mu. Sehingga melalui pelayanan mereka, gereja Tuhan ini bertumbuh menjadi gereja yang bersaksi, melayani, dan bersekutu, dan boleh menjadi anak-anak Tuhan yang mengerjakan kehendak-Mu. Terima kasih Bapa, juga kami turut berdoa untuk bangsa negara kami. Kami percaya Tuhan memberkati bangsa ini. Terlebih di tengah-tengah situasi kami tahun politik ini Tuhan, di mana kami memasuki masa-masa kampanye menyambut pemilu yang akan diadakan pada bulan Februari tahun akan datang. Kami berdoa ya Tuhan, biarlah semua agenda negara ini boleh berjalan dengan baik, jauh dari yang membawa kerusuhan, pertikaian, dan perpecahan di tengah-tengah bangsa ini. Dan Tuhanlah yang memilih para pemimpin kami, yang kemudian melanjutkan estafet kepemimpinan dari pemerintah yang sekarang. Supaya apa yang sudah, yang baik yang dilakukan pemerintah sekarang, boleh diteruskan ya Tuhan, yang membawa kesejahteraan, persekutuan, dan kedamaian di tengah-tengah bangsa negara kami. Secara khusus kami berdoa untuk Bapak Presiden kami, Bapak Jokowi. Tuhanlah yang memeliharakan dia. Semakin bertambah-tambah hikmat dari Tuhan padanya, sehingga apa yang dia kerjakan, segala keputusan dan kebijakan, itu semuanya membawa kebaikan di tengah bangsa dan negara kami di sini, untuk kemajuan seluruh rakyat bangsa Indonesia ini. Kami juga turut berdoa untuk seluruh jajarannya, para pemerintah kami, menteri, dan seluruh pimpinan-pimpinan daerah. Demikian juga kami berdoa untuk alat keamanan kami, aparat keamanan kami, TNI dan Polri, Panglima TNI dan Kapolri dan seluruh jajarannya. Kami juga berdoa untuk Densus 88, untuk BIN, untuk KPK, dan juga untuk saudara-saudara kami yang bekerja, baik di legislatif maupun di yudikatif. Tuhan memberkati semua mereka untuk dapat mengerjakan tugas tanggung jawab mereka yang bawa kebaikan tengah bangsa ini. Juga turut kami berdoa untuk para pendidik, ya Tuhan, para guru yang mendidik kami semuanya, anak-anak Tuhan. Kami juga berdoa untuk para medis, Tuhan memberkati mereka semuanya dalam pekerjaan mereka. Terlebih doa kami, Tuhan, kembali mendoakan gereja-Mu di seluruh muka bumi ini. Tuhan memberkati gereja-Mu, boleh menjadi saksi bagi kemuliaan nama-Mu, ya Yesus, menjadi garam dan terang, dan jadilah kehendak Tuhan di bumi seperti di sorga. Terpujilah nama-Mu dari selama-lamanya sampai selama-lamanya. Dalam Yesus Kristus, nama yang kudus, nama yang ditinggikan, kami telah berdoa dan bersyukur. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, das ma sonari panorang laho manggalang, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hubannima galangan humbani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboan ma galangan hubani Jahowa. Sonari patumpu hita ma galanganta. pargoluhan on, Tuhan do na mambobai hita, lang tarsuhati ganup holong-Ni i. Tingki Ham lungunan, Ia do na mangapohi ham. Tingki Ham tartolsu, itogu-togu ham. Bujur do Tuhan i, pasari-sari goluhmu, ai iarusi do na masa bani goluhmu. Lang bahenon ida hita on tarbado, ai hita do anak haholongan-Ni. Bai rumang ni pargoluhan on, Tuhan do na mambobai hita, lang tarsuhati ganup holong-Ni i. Tingki Ham lungunan, Ia do na mangapohi ham. Tingki Ham tartolsu, itogu-togu ham. Bujur do Tuhan i, pasari-sari goluhmu, ai iarusi do na masa bani goluhmu. Lang bahenon ida hita on tarbado, ai hita do anak haholongan-Ni i. Bai rumang ni pargoluhan on, Tuhan do na mangobai hita, lang tarsuhati ganup holong-Ni. Bujur do Tuhan i, pasari-sari goluhmu, ai iarusi do na masa bani goluhmu. Lang bahenon ida hita on tarbador, ai hita do anak haholongan-Ni. Hita ganupan doding galanganta, Haleluya 281 ayat 5, Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatononnami hu Bamu. Halani parmudu-mudu iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parkiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu. Na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing janah pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami, pakon hinadongannami, hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on dodingkon hita. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on, Bamu ganupan na dong bangku on, seng bulih be sidea na rapat Bamu. Martuah sai sonang na roh hu Bamu. Ham Tuhan Naibata Bapanami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iramotkon Ham do hanami das hubani tahun baru parkuriaon on. Tangkas do iahapkon hanami buei ni pasu-pasu na dob ijalo hanami bani panorang na salpu in. Lang tarbilangi hanami haganup dear ni layakMu, mambahen boi hanami martumpu sadari on. Mangelek ma hanami hu Bamu. Gomgomi janah hasomani Ham ma hanami, suruhanMu laho manaksihon hataMu, ampa pararatkon harajaonMu. Pargogoi Ham ma sagala na porsaya hu Bamu, ase tongtong ibagas hapansingon, ronsi das bani parroh ni AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Bani na paima-imahon Ham, idop ma uhurMu, anjaha hasomani Ham ma hanami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon. Kuria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, mulak ma nasiam, anjaha totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na so ia halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo nasiam ma pargogoh, pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta, ibagas na mangkagoluhkon hataNi. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Sondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Shalom. Tarpuji ma Tuhan, kebaktianta sadari on mardalan ibagas na dear. Tarima kasih hubani haganup anggota ni huria, tarlobih hubani na dihut mungkin baru sadari on roh hu GKPS Cijantung on. Tarima kasih homa hubani pandita nami na dob mambuakkon ambilan, bani haganup majelis, calon sintua, calon syamas, tim multimedia, audio, sonai homa hubani nasiam inang sebagai song leader. Adong piga-piga hal na sihol ipadaskon nami, khususni sadari on, iadongkon hita do sidang jemaat. Sidang jemaat perencanaan program pakon anggaran GKPS Cijantung tahun 2024. Tontu sidang jemaat on ma na manontuhon pardalanan ni hurianta untuk tahun 2024. Halani ai, arap uhur nami, ase haganup hita anggota huria GKPS Cijantung boi mandihuti sidang jemaat on. Mase ipangindo hanami, halani terbatas do pikiran nami, majelis pakon pimpinan majelis, merencanahon aha na sihol sipadalanonta bani tahun 2024. Tontu na lang boi ididah hanami, boi jadi masukan humbani haganup anggota huria GKPS Cijantung on. aha na sihol idalankon hita bani tahun 2024 on, lang tergantung hanami PMJ, lang tergantung hanami majelis, tetapi keputusan haganup anggota huria GKPS Cijantung. Ijon ma porluni kehadiran haganup anggota huria GKPS Cijantung mamutuskon pardalanan ni hurianta. Ase ulang holi adong sungkun-sungkun mase songon on pardalanan ni kuria GKPS Cijantung on. Puncak rapat yang paling tinggi di dalam gereja adalah sidang jemaat. Semua masukan, semua rencana tentu harus disetujui oleh jemaat. Jadi, anggo bahatan do hanami majelis on na hadir bani sidang jemaat on, kurang pas, lang menjadi keputusan jemaat be holi ai. Masukan dari semua anggota jemaat adalah untuk kemajuan peningkatan pelayanan di gereja kita ini. Jadi, pangindo hanami hubani hita haganupan, sonon ma bahatta holi mandihuti rapat jemaatta. Usulan yang terkecil pun sangat berarti untuk perkembangan jemaat kita. Tontu hubani hita majelis, hita pe maningon dihut do homa bani rapat jemaatta sadari on. Ijon ma homa ipatuduh kita bahwa kita juga memiliki tanggung jawab untuk menemani jemaat kita rapat pada hari ini. Na mangihut, tontu domma itonggor hita nongkan, bani warta keuangan, adong pengeluaran hurianta sampai 188 juta sekian, 120 juta itu untuk pembayaran tahap kedua pengadaan lift di gereja kita. 60 juta biaya-biaya Natal dan lain-lain. Untuk pengadaan lift, kita masih membutuhkan dana kurang lebih 50 juta lagi. Dan ini harus kita lunasi pada saat serah terima lift yang direncanakan pada minggu kedua atau paling lambat minggu ketiga bulan Desember ini. Sehingga lift tersebut sudah dapat kita gunakan sebelum malam Natal, diharapkan sudah dapat digunakan lift tersebut. Maksud kami, mari kita saling membantu, mendukung kekurangan dana pengadaan lift, baik itu secara donasi maupun pinjaman lunak bagi yang memiliki dana lebih, supaya pelunasan lift tersebut dapat kita lakukan. Ai ma na boi padaskon nami hubani hita haganupan, paima marrapat hita, Istirahat kita holi 15 menit, baru ipungkah kita rapat jemaatta. Terima kasih, Tuhan mamasu-masu hita ganupan. Horas. Bani hita na malayani, ase hu lobei hita tene. Ari na madear tumang, laho marayakkon Tuhan in, hubaritahon Ham Tuhan, bujur ahu mandalankon in. Tuah in ari in, sanggah isasap dosangki, ai ipatalar dalanki, janah iungkab uhur in. Tuah in ari in, sanggah isasap dosangki. Sai huondoskon ma nuan, ge diringkon Bamu Tuhan, pandiloMu hu bangku on, sai hubalosi do tongtong. Tuah in ari in, sanggah isasap dosangki, ai ipatalar dalanki, janah iungkab uhur in. Tuah in ari in, sanggah isasap dosangki. Sai sonang do pangahapki, anggo hujolom hataNi, sai na totap do uhur in, ai huhaposi Tuhanki. Tuah in ari in, sanggah isasap dosangki, ai ipatalar dalanki, janah iungkab uhur in. Tuah in ari in, sanggah isasap dosangki.